unboxing time. Jadi kemarin itu aku habis jalan-jalan ke GI, terus aku ke Sentral. Nah pas lagi di display sepatu, aku ngeliat ada satu sendal, or I can call it flat shoes, yang bagus banget dari brand Blow. Kalian harus lihat sih secakep apa flat yang aku beli ini. Lihat guys, ballerina shoes warna maroon. Aslinya tuh mengkilap banget guys, mengkilap, terus warnanya maroon, deep maroon, kayak cherry red, cakep abis. Ini aku beli yang size 38, terus ini tinggal satu-satunya guys, tinggal yang di display doang. Jadi aku langsung ambil, langsung bungkus. Cakep banget. Aku emang lagi nyari sih sepatu warna merah, bukan yang merah cabe, tapi merah yang emang maroon, deep maroon, cherry red gitu, dan tipenya ballerina. And